Chwng tabuk Maharani Cooperative Lamp, obo kwtal building, o building o chwng tabuk paisuk paikha. Ani TTAADC haphangni nai tongnai chini principal officer totha Chitto Debbarma, ebong chini cooperative ni officer tei chini MD, oro local social, chini takhuk Gupta Narayan tongo, tarpore Manabendra tongo. Chwng nainai o cooperative no tabuk ani thani barja yapharjak. O cooperative bai ei Maharani elaka o borok no chwng bwswk jora sahajyo khe manai. Oro je chwng cooperative nok tanglaikha, o nok tangmano tei saka tisawi ei elaka o chwng cooperative lamps ni madhyome kisu borok no help khainani bagwi chwng nainai. Tei Maharani elakani bororok no ani kobong tongnai, oro chwngno chini o cooperative wngmano lamps no chaloknani jotono sahajyo khainani wngthung. Hambai.